Kardom nanglitum aphan, pini nanglitum aphan lake nepisar lo. Lasi Nogen Hanse pulo, lasi la alangliphan pini karju lapen kethak. Lasi nangtum aphansi nangpaklangpo, to lang-iknang. Lahenlo, alanglilo. Lake nepisar lo, lake Nogen Hanse lo. Jo alangli pini jo sok ajo si kevanglo, alangli kachoklem asok ajo lo, lake ahidi lo. Lasi jo alangliphan non karju lapen kethak le nangtum aphan nangparju-ikpo. Tangte pisar, tangte pisar, nangli men lapen nangli rong mate lahai keklem alam thanpon-iktha. Neli men ke Sar Nogen Hanse, lapen neli rong asarthe mate rong asar ke Komol Hanse. Neli Tokolangso si kedo, lapen ke neli ke sakuri ave, nokuri ave, la kheti si choklem, nanglitum kadokave ta theklongji, lake henlo. Neli kheti lo, neli sokthe ajo, neli sangthe ajo lo. Oh. Tangte pisar, laso keklem asok lo, adang ko-ansi the la, lahai la? Adang amang ke choklem tangdet apot, kene chiri throksi ne hapre hini de dui. Oh. Seta kechoro long, kechoro long ke nonsi kephi lang tema jo, lake arnam he chinilo. Ha. Tangte pisar, nangli ison sonni kethek la lun lam jutang haihui kethek-o pu arju ke arjulong, seta nangli to pini rat atum aphan mate laso a-vlog along nangpachinidun si akeme, athe la non ke internet, international akai lo lake, lasi non kadokave rat aphan pachini asonte mepar pu nangli ko chini ason hirjir haihui chini-ik ma? Neli ta sarbura sangdet, thetheni ahirjir ke neli kesonse do. Sitame labangso ahirjir abang ke ilitum ahok pura tin nangne. Pen ke ahok pura tin sita kertangte. Lasi ethe alam, ethe ahirjir neli jaiponpo, kurvangthu neliphan akanghon Hemphu Mukrang do. Niso pengso mir lori, acheng durmi kathavi, raname sorjon sorji, raname sorjon sorji, raname sorji aphi, ranambi kang aluti. Si ladak sopirbi ahin do-an sumsi so Karbi jadi nang ateng isi. Jadi nang ateng isi. Ranambi kang aluti, luti lasi lo nangji. Niso pengso mir lori, pirbi luti do akimi, lake lo ajat lori. Ephrang doji langbipi, Mulangso arani ti, pithe nang chinidunde ti, kardom. Oh, choro-iklo. Ante nangli lun ke lo arjumepiklo. Nangli lun arjumepiklo. Lasi nangli konat nalene chepaklangdunji ning hang do ma la, lason akethe kethe along? Lason neli chepaklangdunji amang ke paklang thekthelo, neli ke neli sakuri ta ave, neli kuri ta ave, lale helo, neli kheti, neli bati, Sokthei neli ahavar lai henlo. Lasi po atum, heta Adam asar along abangke neli penang an dun, West Karbi Anglong ta dun-ik bomlo, seta kethek pu ke lo, chini pu ke lo, kekeng ke, kekeng kap heta neli dun-ik bomlo seta, kethek ke kalilo. Heta nanglitum suri suri akethek atum neliphan akanghon, akangjinso pen hirjume nepi asonte mepar pusi nanglitum aphan chorolo. Oh. Lapu neli pisar kachoklem ahidi ajo lo lake, la alangli kachoklem chepaduk jo ahidi ajo lo lake. Labangke kopi, labangke kopi asor lo pisar? Chubok. Chubok. Oh, jo chubok ta ha. Jo lang-ik tha. Woo, labangke kehang along ari lo. Lapu ke alanglitum kehon ahem tap lo lapu abangke. Jo lampi rai rai. Woo, lake adon kaprek lo lap. Ne pisar atum ahidi ke la halaso hem tap rai rai pu, lapu, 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 ano. Lapu abangke, chigun abiri lo lake. Chigun bari rai rai. Lapu ke ingnar dopik pusi, on nangkok lo. Lasi jo. Dang. Ai lo. Jo, ai ta. Ilitum sok keklem lake kenangsot, ilitum kecho kejunji aphan ke sok le ave te kerengji aphan ke sung-o pusi. Alangli ta jutang jubat le thek-o pusitame la sok heihui abangke choklemdunlo. Ante non abangke jo ne pisar aphan ta kardom pilo, lasi nanglitum aphan la-an pensi chokchedet seta ba neli ke la-an lam jiri ko, lasi non YouTube ko khuli chinglang pusi nanglitum lahai alun alam jutang heihui arjubom pulote jo alangli ne pisar lo, la alangli ta West Karbi Anglong ladak along la East Karbi Anglong alangli jutang jubat ta kethek-o abangphu lo. Lasi lahai kechethan chimumji aphan nangtum ansose ne langbom non lapen la kelangverji aphan like, subscribe lapen comment tengne iri, lasi ne lamthe la-ansi kangtonlo. Pini abangke kardom.